Iyi si dutuyemo umubare wa telefone umaze kuruta umubare w'abantu. Ibi ngibi ese wabyemera gute? Niba ukeneye kubimenya, reba ku ndirimbo nka Baby Shark zakunzwe, aho usanga indirimbo ifite biliyari 18, nyamara bikaba bivugwa yuko muri ino si dutuye umubare w'abantu wo ubwawo utarenga biliyari 8. Ahubwo se nizaba ziri muri 7 n'ibice, ariko ugasanga indirimbo yagize biliyari 10 na zingahe? Ibi kimwe mu bibitera ni uko umubare wa telefone uruta umubare w'abantu. Gusa nanone ikibabaje ni uko usanga dukoresha telefone tutazi ngo zakozwe n'uruhe ruganda, zakorewe mu kihe gihugu, zasohotse mu uhe mwaka, cyangwa se telefone dukoresha ubu ngubu ku isoko zihagaze amafaranga angahe. Niyo mpamvu uyu munsi ngira ngo unyemerere nkwereke urutonde rwa telefone 10 telefone ngendanwa zihenze kurusha izindi, ubwira inganda zizikora, imyaka zasohokeyemo ndetse n'amafaranga zigura. Muhaye ikaze kuri Iwacu Topic, Ngendi Fix niyo mpamvu njye tugiye kubana. Nibukije gukora subscribe niba utarayikoze. Byashoboka ko wowe ahanga uherereye mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo, iyo tuvuze telefone zihenze, telefone zirenze izindi mu mikoreshereze, ku giciro ndetse n'imikomerere, uhita wumva telefone nka iPhone, kumva telefone nka Samsung cyangwa Google Pixel. Izi nazo ni zimwe mu zihenze, ariko ikiragutungura ni uko muri zo nta n'imwe iza muri ya mbere. Telefone ya mbere itandukanye n'izi nk'uko ubyibwira. Ariko nanone nkurikira ukurikiye video kuva itangiye kugeza irangiye. Nyandikira iyo ukeka ko iri bube iya mbere muri comment niba utararangiza iyi video. Niba kandi ubona nawe iyo ukoresha irimo, yandike nta kibazo ubinyujije muri comment section. Niyo mpamvu ngira ngo mere ku mwanya wa 10 manuka njya ku mwanya wa mbere, musabye kunkurikira no kuntega amatwi. Mwanya wa 10 turahasanga telefone ya Samsung Galaxy S25 Plus. Iyi ni telefone yasohotse muri uyu mwaka wa 2025, ikaba yarakozwe n'uruganda rwa Samsung. Iyi telefone ikoresha operating system ya Android 15. Ku isoko rero iyi telefone ihagaze amafaranga angana n'amadolari 999. Bivuze ngo ni amafaranga arenga kuri miliyoni ho gatoya mu manyarwanda. Ku mwanya wa 9 turahasanga telefone ya Google Pixel 8 Pro. Ni telefone ikorwa n'uruganda rwa Google, ikaba yaragiye hanze mu mwaka wa 2023. Iyi telefone ikoresha operating system ya Android 15. Ndetse icyo wamenya kuri iyi telefone, ihagaze nayo amafaranga 999 y'amadolari arenga hibice. Twihuse cyane tujye ku mwanya wa 8. Uribaza turahasanga iyi telefone. Ku mwanya wa 8 hari telefone ya Oppo Find X6 Pro. Iyi ni telefone ikoresha Android ya 15 na operating system yayo. Iyi ni telefone yashyizwe hanze mu mwaka wa 2025, uyu mwaka turimo, ishyirwa hanze n'uruganda rwa Oppo nk'ibisanzwe. Iyi telefone rero ikindi wayimenya nuko igura amafaranga angana n'amadolari 1099. Ni amafaranga asaga miliyoni 1,500,000 y'amanyarwanda yonyine gusa. Reka twikomereze ku mwanya wa 7. Se uratekereza ku mwanya wa 7 turasanga iyihe telefone? Ku mwanya wa 7 rero turasanga telefone ya Huawei P60 Pro Plus. Iyi ni telefone ikoresha operating system ya Harmony OS. Iyi ikaba ari telefone yakozwe n'uruganda rwa Huawei mu mwaka wa 2023. Icyo wamenya kuri telefone nuko ku isoko ihagaze amafaranga angana n'amadolari 1099 ndetse n'ibindi bice. Bivuze ngo mu manyarwanda ihagaze amafaranga angana na miliyoni 1,579.
tugenda tumanuka ku mwanya wa gatandatu. Ese wowe uratekereza ku mwanya wa gatandatu turahasanga iyihe telefone? Ku mwanya wa gatandatu hari telefone yitwa Sony Xperia 13i. Sony Xperia 13i ni telefone ikoresha operating system ya Android ya 15. Ikaba ari telefone yakozwe mu mwaka turimo ari wo mwaka wa 2025. Iyi ni telefone yakozwe n'uruganda rwa Sony. Ndetse ikindi wamenya kuri Sony Xperia 1i ni telefone igura amafaranga angana n'amadolari 1199. Ubwo amafaranga mu manyarwanda ni amafaranga asaga miliyoni 1,700,000 n'andi makeya. Nyemerera mbere yuko nangira nkubwira telefone 5 za mbere zihenze kandi zirenze ku isi, mbanze nkusubiriremo nkwibutse kuva ku mwanya wa 10 kugera ku mwanya wa gatandatu. Niba ari wumvishe yajemo kenshi ubyandike uyiha udutima twinshi ubinyuje muri comment section. Niba ari yo wumva yari kujyamo ikaba itagiyemo umbwire nabwo ubinyuje muri comment section. Kandi niba hari icyo bikunguye nabwo ubyandike ubinyuje muri comment section. Ku mwanya wa 10 turasanga telefone ya Samsung Galaxy S25 Plus. Twabonye Pixel 8 Pro ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 8 turasanga Oppo Find X6 Pro. Ku mwanya wa 7 tuhasanga telefone Huawei P60 Pro. Naho ku mwanya wa 5 ari nawo wa nyuma mbere yuko tujya muri 5 za mbere zihenze ku isi, twahasanze Sony Xperia 13i. Izi telefone mvuze ndetse n'izo naravuga ni telefone ziba zifite igiciro gihanitse. Za telefone uzitunze ashyirwa mu cyiciro cy'abaherwe, abakire, abajejeta faranga cyangwa abagwizatunga. Gusa ibingibi biba ari ukuri koko gutunga telefone yageze mu mafaranga angana na miliyoni y'amanyarwanda kuzamura ni ibintu bitakorwa na buri umwe, cyane ko hari n'abaguramo ikibanza ndetse bakubaka n'inzu. Niyo mpamvu rero ngira ngo mbwire ngo ku mwanya wa 5 numva turasanga ubuhe bwoko bwa telefone. Ku mwanya wa 5 rero turasanga telefone ya Xiaomi 15 Ultra ikoresha operating system ya HyperOS 2 ishingiye kuri Android ya 15. Iyi telefone ikaba yarakozwe n'uruganda rwa Xiaomi muri uyu mwaka wa 2025. Ndetse kubijyanye n'uko igurishwa ku isoko, iyi telefone igurishwa amadolari 1599. Bisobanura ngo igurishwa amafaranga angana na miliyoni 2,290 harenga andi mafaranga mu mafaranga y'amanyarwanda. Uyu wari umwanya wa 5 turangije wegukanywe na telefone ya Xiaomi 15 Ultra. Umwanya wa 4 se uratekereza ko araza iyihe telefone ndetse y'ubuhe bwoko? Telefone iri ku mwanya wa 4 ni telefone y'ikimenya bose, gusa nkeka yuko iri buze gutungura benshi mu bankurikiye. Ku mwanya wa 4 turasanga telefone ya iPhone 16 Pro Max. Iyi ni telefone mwese mwakekaga yuko ari telefone ihenze ndetse irenze ku isi, gusa siko biri. Iyi telefone ya iPhone 16 Pro Max rero byinshi wamenyaho nuko ikoresha operating system ya iOS ya 18. Iyi ni telefone yashyizwe hanze n'uruganda rwa Apple igashyirwa hanze muri mwaka wa 2025. Ku bijyanye n'amafaranga igura ku isoko rero ihagaze amafaranga angana n'599 n'ibindi bice mu madolari. Bivuze ngo mu mafaranga y'amanyarwanda iPhone 16 Pro Max ihagaze amafaranga angana na miliyoni 2,296 n'andi mafaranga arengaho y'amanyarwanda. Turi gukomeza turangiza imibare yacu tugana ku musozo, ari ku mubare wa mbere. Tugeze ku mwanya wa 3 ho uratekereza ari iyihe telefone iri kuri uyu mwanya? Ku mwanya wa 3 turasanga telefone ya Samsung Galaxy S25 Ultra, nayo iri mu ziteye ubwoba kandi zimenya bose, nayo iri mu zakekwagaho kuza ku mwanya wa mbere, gusa siko biri. Samsung Galaxy S25 Ultra yakozwe mu mwaka wa 2025 ikorwa n'uruganda rwa Samsung ruherereye muri Korea y'Amajyepfo.
Iyi ni telefone ikoresha Android ya 15 nayo, ndetse ikaba nayo igura amafaranga atari makeya, kuko usanga mu madolari igura amafaranga angana n'1599 n'ibindi bice y'amadolari. Wayashyira mu manyarwanda bivuze ngo ingana n'amafaranga 2,297,000 n'andi mafaranga arengaho y'amanyarwanda. Iyi nayo ni telefone ihenze yitwa Samsung Galaxy S25 Ultra dusanga ku mwanya wa gatatu. Turakomeje kumanuka dusatira umwanya wacu wa mbere, ariyo telefone ya mbere ihenze ku isi. Tugezeho ni umwanya wa kabiri, ni telefone itoroheje cyane yuko nayo ari telefone y'ikimenya bose. Ku mwanya wa kabiri urakeka turasanga ubuhe bwoko bwa telefone? Mbwira ubinyujije muri comment section niba hari icyo ukeka. Ku mwanya wa kabiri turasanga telefone ya Samsung Z Fold 6. Iyi telefone nayo y'uruganda rwa Samsung rurereye muri Korea y'Amajyepfo. Iyi telefone yashyizwe hanze muri uyu mwaka wa 2025. Iyi telefone ikindi nakubwira ko iyo nuko ikoresha operating system ya Android ya 15 One UI 7. Iyi telefone kandi ku isoko ihagaze amafaranga n'amadolari 999. Bisobanuye ngo iyi telefone ya Samsung Z Fold 6 ku isoko igura amafaranga 2,870,000 birengaho utundi dufaranga dukeya mu mafaranga y'amanyarwanda. Cyacu aho nakubwiraga telefone 10 zihenze kandi zirenze ku isi. Muri telefone 10 nkamaze kubwiramo telefone 9 zihenze. Ese urakeka ko ku mwanya wa mbere turasanga iyihe telefone? Ndabizi arizo wagiye ukeka birangira mu myanya ya mbere, gusa wicika intege niba ku mwanya wa mbere hari telefone ya mbere wumva wahashyira kuri wowe, byandika unyujije muri comment section bitewe n'amakuru ufite, maze ndaje nkumara amatsiko. Mbere yuko mbwira ku mwanya wa mbere, reka mbanze mwibutse telefone enye za mbere twari tumaze kubona, maze ngushyireho n'iya mbere na mbere. Telefone enye ubwo ni ukuvuga ngo ndakubwira kuva ku mwanya wa gatanu kugera ku mwanya wa kabiri telefone twahasanze, by'umwihariko wowe ukurikiranye iki kiganiro ugihereyemo hagati banza uzumve. Ku mwanya wa gatanu twasanze telefone ya Xiaomi 15 Ultra, ku mwanya wa kane turasanga iPhone 16 Pro Max, ku mwanya wa gatatu tuhasanga telefone ya Samsung Galaxy S25 Ultra, naho ku mwanya wa kabiri tuhasanga Samsung Z Fold 6. Bivuze ngo muri telefone 9 zihenze ku isi dusanzemo telefone ya Samsung yajemo inshuro 3, nibwo bwoko burimo kenshi. Huawei izamo inshuro imwe, iPhone izamo inshuro imwe, tubonamo Sony, tubonamo Pixel, tubonamo Xiaomi ndetse n'izindi zitandukanye naba nibagiwemo. Ubwo nawe nkosora binyuje muri comment section. Ngaho reka twirebere ku mwanya wa mbere, uze ngo tugiye kurangiza iyi video. Samsung ari 3, Huawei ari 2, kuko ku mwanya wa mbere turasanga telefone ya Huawei XT Ultimate Design ikorwa n'uruganda rwa Huawei, ikaba ikoresha operating system ya Harmony OS 4 n'ibice 2, ndetse ikavuga yuko biteganywa yuko iyi telefone yazazamurwa igakoresha operating system ya Harmony OS 5. Iyi telefone rero yashyizwe hanze mu mwaka wa 2025 mu kwezi kwa gatatu, ariko byatangajwe yuko igiye gusohorwa mu mwaka wa 2024. Iyi telefone ku bijyanye n'agaciro niyo telefone ya mbere ihenze ku isi, kubera yuko igurwa amafaranga angana n'amadolari 2,283, bivuze ngo ni amafaranga angana na 4,423 birenga handi mu mafaranga y'amanyarwanda. Alright, ikiganiro cyanjye ni hano nyirangije nkubwira telefone 10 zihenze ku isi. Ese ibyo navuze tubyemeranyaho cyangwa ntitubyemeranyaho? Niba tubyemeranyaho shyira udutima twishi muri comment, naho niba tutabyemeranyaho nawe byandike umbwira aho byapfiriye. Ndagushimiye wakomeje gukurikirana kino kiganiro, ngende fixe n'ibisanzwe. Nubikije gukora subscribe, wibuke kandi n'akazogera. Ibuka gukanda like ndetse na comment niba iyi video yakunejeje, nigucika utayisangije n'inshuti zawe. Ngayo nguko.